Shalom man banta kerina perpulungen Tuhan. Renungenta sendah ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6, bagenda kata Dibata. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan kam e kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan kecewa." Enda me pengogenta i bas bahan PJJ-nta minggu si sendah. Janah lit piga-piga catatan kami man banta kerina i bas konteksta genduari, pandemi COVID-19. Dan enda jadi hal yang memaksa kita guna banci PJJ. Aminna pe PJJ hanya i rumah, tapi e labo ngkurangi makna i bas PJJ e situhuna. Sebab rumahta masing-masing me gereja si kitik e. Teman-teman, kekelengen Tuhan, i bas kitab si oge kita ndai, si alu tema si ibereken moderamenta rehlah desken batu si nggeluh. Kita banci ngidah piga-piga hal i jenda. Si pertama, maka surat Petrus enda ternyata cukup kontekstual man banta rikutken konteksta i kutata. Mungkin saja i Muara Bungo, atau Bangko, atau Sarolangun, atau japa pe kam kerina si begi-begi kerna renungen enda. Maka si pertama bahwa surat Petrus ditulis oleh Petrus nandangi perpulungen kalak Kristen si lit i perantauan, dan i je itulisna bahwa itulisken ku Asia Kitik, dan enda bali bagi kita kalak Kristen Karo si lit i perantauan i japa pe kita ringan genduari. Maka iandingken me enda kita bali bagi batu. Kita batu, tapi labo batu tarigan, e gelarna kin batu. Tapi kita dijadikan seperti batu si nggeluh, batu si merap, tapi kita hidup. Kalau ada batu hidup, berarti lit ka batu si mate. Bage ka ia. Batu si hidup adalah batu yang mau bersekutu dengan sesama batu, mau dijadikan satu untuk membangun sebuah pondasi atau sebuah bangunan yang kuat. E batu si nggeluh. Ada juga batu yang mati. Batu yang mati itu batu yang bagaimana? Batu yang mati adalah batu yang sifatna egois, individualistik, yang tidak mau hidup untuk bersama-sama menghadirkan dirinya dan memberikan dirinya untuk menjadi sebuah bangunan bersama-sama dengan batu-batu yang lain. Teman-teman, batu yang hidup memiliki beberapa proses. Yang pasti, adi sioge ndai 1 Petrus 2 ayat 4 sampai 6, ayat 1 ras si peduaken nuriken uga penyucian atau pembeda antara batu yang hidup dan batu yang mati. Kita percaya bahwa batu yang hidup e adalah batu yang sudah disucikan, meninggalkan kerina perbahanenna si la mehuli. E makana, batu yang hidup adalah batu yang hidup di dalam komunitasnya masing-masing. Adi gelgel bicara, enggo normal keadaanta, kita hidup dalam komunitasta, baik e PJJ-nta, baik e gerejanta atau apapun itu, baik PA Moria atau PA Mamreta, baik PA Permatanta. Tapi dalam pandemi COVID-19 enda, maka batu yang hidup adalah batu yang muncul dan hidup dalam komunitas terkecil, yaitu keluarga kecil kita. E maka, dahin batu enda e mekap guna jadi imam. Batu-batu si hidup ndai dahinna e mekap jadi imam, Dan tugas imam lit dua hal. Si pertama, untuk menjadi jalan masuk kepada Allah, dan si peduaken e mekap menangkap orang-orang, menangkap jiwa-jiwa si deban gelah reh ndahi Dibata. Dan e konteksnya batu yang hidup yang menjadi imam. Dan yang kedua, maka batu enda aturna min harus jadi jembatan untuk membangun hubungan kepada Allah, membangun hubungan antara manusia dengan Allah, dan juga membangun hubungan sesama manusia. Jadi, tidak hanya kita cerita kepada hubungan kita kepada Allah, tapi kita juga cerita bahwa ulih hubunganta man Dibata menghasilkan hubungan yang baik juga kepada sesama. Bohong adi kam ngatakenca mehuli hubunganku ras Dibata, tapi erturangku kam ras temanndu si deban. Erturangku maksudna la siperkuanen, la sicakapen, la siangkan. Tapi hubungan jembatan si imaksudken jenda adalah hubungan yang menyatakan baiknya hubungan kita dengan Allah akan berwujud kepada baiknya hubungan kita juga kepada manusia. Sebab tugas kita bukan hanya bercerita tentang surga yang di atas sana, tapi tugas kita adalah menghadirkan surga yang di atas sana untuk bisa hadir di bumi dan juga kita bisa sama-sama merasakannya. Em dahinta batu-batu e si jadi imam genduarina. Si peduaken, enda me enggo ipeseh kami ndai. Maka selanjutnya, teman-teman, dalam konteks sidang Majelis Sinodenta yang kebetulan saat enda harus itunda perban situasinta genduari. Nah, piga-piga poin si banci icatat kami jenda. Si pertama, maka perwakilan batu-batu yang hidup yang ada di runggun-runggun kita enda me si bakal iutus ku sidang Majelis Sinode guna ncakapken sebuah keputusan-keputusan yang didasarkan oleh takut akan Tuhan. E makana, perwakilan-perwakilan si ngikuti sidang Majelis Sinode enda harus itotoken, perwakilanna harus iutus i bas toto, gelahna banci ia ngikuti janah mereken kontribusi si mehuli nandangi gerejanta. Maka, i bas wari si sendah, ntah ndigan gia pagi laksanaken sidang sinodenta, sitotoken ia, sibereken semangat man bana, gelahna banci sidang majelis sinodenta pe kari erdalan alu mehuli, janah pe banci guna kemulian gelar Tuhan, si pastina GBKP menjadi batu-batu yang hidup di mana pun dia, di runggun mana, i ja pe ia ringan. Enda me kuakap si banci bagiken kami, Tuhan si masu-masu kita. Shalom.